Tremendo, tremendo. E tabata un exito mas grandi cu nunca. Y nos ta sigur e tabata e Beach Tennis Open mas miho ever. So nos ta super, super contento. Nos tin 3 dia, 3 nochi yen, full house. Anochi nos mester stop hende na entrada, paso e ta gewoon yen yen, anto e ta gewoon full full un ambiente aki nan increibel. Anto si bo no tin, e ta dificil pa splica exactamente. Nos ta hopi orguyoso, e torneo a crece, e evento ta crece. Nos tin un live feed di Heroes TV and all the records are broken. So nos ta super orguyoso y super excited reach the beach tennis. E ta crece rond mundo. We got Germany, Belgium, Holland, we got Italy, Spain, Australia, we got Japan, South America, we got Canada. Anto, yeah, the viewers are coming in from all over the world. Anto, ta hopi tremendo y super importante pa Aruba. No, awor aki nos tin, total, nos tin 1200 participante, pero expectation ta, paso e live ta asina excited y hopi hende ta, e reaccion ta asina positivo. Otro aña nos ta expectando, nos ta preparando pa 2000 participante di rond mundo. 2000 participante, sin friends and family. Anto, nos tin hopi hende tambe, anto tur hotel, Airbnb, tur cos yen yen, y ya, ta yuda si, ta yuda.